Nangtum pini field officer nangtum labangso pherangke amei kami lo. Kechengsi nelitum pini labangso la Manja labang IB asai hem along jasemet pherangke amei kepha, mate labangso kepha pen nangtum nangchetongdun thek apot nangtum aphan akiru pajirlo. Si nelitum labangso pherangke amei kepha nangkok alamthe abangke lapu helo, kedamtang apor pusitame pini jasemet pet Karbi Anglong adangpi along hur kechodor alamthe mate ilitum akhei jokvan nangji, longri jokvan nangji pu labangso kemang pen ilitum kachesongbom nanglitum adove ta chinilo, labangke PGR, VGR alongle tharli serak nangji pu labangso kachesong-iklo. Lasi labangso kachesong abang nelitum monsam pensi chesonglo, lapen sit-in demonstration nelitum democratically labangso atovar dam pen, mate labangso monsam pen kachesong, labangso penang arni nelitum longkep sose ahavar along pusitame dodam-etlo. Lasi puthot ilitum halabangso angthun abang kapangchengji aphan itum chesiklo, pi apotlo ma pulo tangte labangke pini ilitum longkep sose chesongdet pen aphi, procession damdet pen aphi sitame Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso katharli pon asai klempon haidet mate ilitum Karbi arat aphan thangnat feedback abang pithekdet. Si puthot ilitum kachesongpon labangso ajai mek pusitame ilitum sikpon tanglo, lasi ilitum kachesikpon ateng labangso nangpachiniji amatsi ilitum jasemet pet abangke pherangke amei abangke pha. Lasi sit-in demonstration ilitum puthot Manja along abangke Arkoi 23 lapen 24 nini apharman dak do-ikpo. Phone thakthaksi Thangthang 3 lapen 4 arni abangke Dengaon along mate Den arong si ilitum labangso sit-in demonstration abang bipon-ikpo. Lason thakthaksi ilitum Jengkha along pusitame Thangthang niphai 11 lapen 12 abangke bipon-ikpo. Yo lason pu ilitum abangke chesiklo lapen ilitum labangso longle phelang alam ke abangke lake ilitum aphan lam kimi kali, lason thakthaksi pini ilitum a-Karbi Anglong along jasemet atok ano le pudam pusitame choklo, seta non ilitum keprapjin pen abangke isi a-issue do ilitum along abangke labangke kopilo ma, pini Diphu ahavar along le thot pusitame pini Karbi Teron hem along le sitame komane mumchai arideng, mate mumchai atum cherai pidet lapuson do, lasi halabangso alongle kapajokdamji aphan ilitum kadokave chingvai chingsai pen halabangso akengkam kachejor ponji aphan abangke ilitum Arkoi 29 arni halabangso itum kavijit dam pen kachenglo, kahumri dam abang pedopo. Lapuson pu ilitum abangke pini ajak dengkli pen aphi kachesong akalong, mate jasemet kengkam kachejor ponji aphan abangke chingvai pon tanglo. La-an avelo pini labangso amei kepha alamthe abangke. Lasi puthot ilitum labangso angthun along jasemet pet non malom kahuri sai alamthe aphuthak sitame neli thethe ni kapaningjeji aphan mate ning alam kapachethanji aphan kapachejoiji aphan abangke Rongphar Sangho aphan apor piponlo. Si jasemet pet ba pherangke don aphan ta kero parpikpiklo. The ilitum longkep plengtanglo yo, rat ameipi labangso PGR VGR alam ke jasemet ke la longle alam ke nangklangrok pen, laso pen ke rat ameipi kachesong ke along along dopiklo, pini rat ameipi Phelangpi along dolo, Karbi kachesong Diphu along padolo, lapen Karbi amei ta ha Phelangpi along padolo, sonsi lapen along along labangso nini apharman kedo sit-in demonstration kedo halabangso abang ta longkep plengtanglo ta. Hala longkep nangplengdet pen pini arni ta council pen thangnat keklem ta itum theklonglelang. Lapen keklemji kali si non mai kalili kalanglang si kapinchatap keklemtap lapen kamane kachesong atum aphan, mane aphan ingcham pu pen chenglok lake pirthe kiputot dopiklo, lasi halahai abang ta iksi lasi halabangso keklem longkep kachesong angthun angthun chesongdet aphi ta keklem longle apotsi pi le thot non hejong alangli pinpur ponlo, ilitum non puthot konatsi kachesong ponji ma lapen ansose kachesong kapangdang ponji aphan abangke itum lapu rat pen kachingki than athe rat aphan kachesik mek pen kedoji aphan Manja Den arong lapen Jengkha along kedo asonthotsi kevangji lang arni tame rat pen kacheto lapen rat pen kachiniji aphan halaso pachini aphansi pini labangso pherangke amei abang phalo. Si labangso along non jasemet pet abangke Team Karbi Anglong atum mate council kachari atum, council kachari atum non anta eviction keklemdetji ke helopik alamlo. Non anta eviction he keklem tadi ke helopik alam lo, non abang ta kalili kalanglang lang kapincha tap, kethan tap lapen kapakang tap lapen kachekoi tap halason lok si itum theklong. Non abang eviction alam jongsi chethanlo pulo tangte High Power Committee lapen High Court alam si ningjerong. Nangli eviction alam jongsi kachesong, eviction alam jongsi kapinpur, eviction alam jongsi kachingkilo pulote High Power Committee lapen High Court. Jasemet abang High Court alang, alanglitum pulo sub judice pu. Pini Karbi Anglong along atumi tumi dik pen huri sai alam asi tin alam thelong ta sub judice chesong bor-iret ke bang methang jongjong ale aphan, komane pini keseng aphan, komane methang jongjong ale aphan, pini publicity stunt keklem aphan, rat pen kachepachini aphan si labangso chesong chot pu. Sub judice pu kopi aphan si itum kipu ma ke nelitum chinilo. Sitame halabangso sub judice pu puvoiphit pusitame, non ka hadak High Court along chakloklo, to bisar alam pini phelangpi PGR alam ke pini High Court along chakloklo, hadak case chedan bomlo. Tangte pini hala Uttar Borbil along haladak abang a-case ta chedande, alu ta kave pu alam ta kali, hadak Uttar Borbil along hadak VGR abang ke non Phuloni Circle along angkang kepho along abang haladak ke pini klem me haladak. Tame pini Uttar Borbil along ke eviction keklemji ke helopik alam lo, hadak eviction notice on hadak non serve damdelang. Non dak a-circle pen non angdeng angdeng keklem thekdam longlelang. Haladak non Uttar Borbil along ke non ke bang Karbi atum ta Uttar Borbil hithi along dam haihe. Uttar Borbil along hadak kachedam kachevang sangrang. Halaso angbong si ahut isi abang ke Dorsing Ronghang kehai abang ke hadak eviction klempo pusi alangli ningje tekang. Ta pini arni abang ke alangli methang jongjong ale kachepathililo. Non abang ke alangli hadak foundation stone mate hadak hem kekimji aphan si nujok kesomdam aphan si hadak kaprek prek a-scheme kapalidam aphan si alangli klem damthurong. Lason asakse dak PGR along ta itum son aphong aphong rat pen chingki chethanpiklo. Eviction non amat ke hem patong dakdak det abang ke non amat ke menmen ke joike kali pu lake nelitum ta chini. Tame ilitum ha Karbi kachesong pen avi phik kibunang ke erset kiprungset ta nelitum kipu abang ke eviction abang nanglitum klem un-e ako pen abang ke council pen kopima keklem un ason abang klemnoi pusi nelitum pulo. Eviction klem tong thekthe ko council pen keklem un pulo tangte pini alanglitum tender call lo labang ke kuti 5 ra lakh 35 atangka labang ke biri kangkai piji pu. Biri kangkai pi apotlo pulo tangte labang ke government land lapen anparta PGR alongle pu council atum tini daksi eviction notice ta kipilo lapen biri kangkai, biri ta kangkaiji pusi alanglitum ta pulo. Tangte halaso apor along abang ke alanglitum declare-etlo labang ke illegal encroachers atum saiselo pulo tangte kopi pusi non ta voter list amen dobom nang alanglitum. Ingthan pedoi pusi itum kachesong lo ke. Hini abang ke jongsi illegal encroachers lo pulo tangte council pen keklem un ason abang ke alanglitum la beha bepar trading license abang ingthan pedoi pusi pulo ke ilitum. Kethom abang itum pulo haladak government scheme amukha abang ke allotment pipe danoi lapen anparta me haladak la sai kachudiki avar sai abang hadak pen pipe danoi pu alangsi alanglitum aphan pulo. Tame non anta halabangso council atum keklem non anta klem ponpedet. Hala keklem ponpedet pusi angdeng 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 chesong nangkoklo ta non abang ke hala council atum halaso abang kachidipji aphansi non abang ke klem tap klem phrulo halasonsi theklong longlo kachekoi choroi pen chenglo kachipi kapincha tap pen theklong halaso angdeng abangsi non abang ke vangthurong lasi amutpi abang ke nelitum ahin pen lamthe kepon abang ke la non eviction klem tong thekthe ko la son thom son phli council pen ajakong kedo keklem un ason abang klemnoi. Lapen anparta me Uttar Borbil along VGR along haladak ta klemnoi. Pini lasi amo hetjong dak Diphu along Teron hem alongle along lasi te Teron hem alongle haladak ta alongle khajana abang Karbi si chipivek. Alongle apatta angton Karbi che-otdong pusitame alongle abang ke kacherai abang ko mane a Muslim mane amum chai si haladak kacherai. Lasi non abang haladak abang non council atum ko-ansi keklem nai ma klem un-edetlo. Council atum along aphong aphong lo kapajir ko-ansi kachingki than pali un-edetlo pini Sarthe Phangcho alongle son son ke Karbi Anglong don pharo ko-an non haladak kedo. Lasi halaso along abang ke adon tin along ta haladak abang ke konatsi longle phelang alam ki kedo ma ke rat atum nelitum along lam nangpale-iknoi. Nelitum nangthan-iknoi, komat abang pu jongsi lam lapuson longle kacherai bor-i, longle kithi alam kedo pulote nelitum nangthan-iknoi, un an abang nelitum cherap lapen haladak Teron hem alongle along abang ta nelitum kahumri dam mate halaso alongle abang ke puthot ahemphu aphan kapachelong thulok aphan ba haladak isi angdeng abang dengdamji lapen hadak kerai dam avar sai abang nelitum ahin abangsi hadak dam-ikpo. Lapen non malom labangso kachipu seroi abang ke jasemet pet abang ke, oh, kalang lo lasi la eviction keklem nangji pu abang ke non High Court pen abang Supreme Court pen si standing order abang haladak pen kedo. Halason thotsi non lang nang pulo tangte council atum keklem kleji abidi si apar tingloklo. Lapen anparta 1963 aningkan white paper on PGR VGR alanglitum pilo. White paper langoi nanglitum pipolo langle white paper theklonglo nelitum ta. Tapi hadak white paper along ta penang an alam kepaklang ai he latum kidip si pa-ong mana. Halason thotsi 1963 aningkan ta phelangpi along eviction keklem tang halaso alam anta a file anta council patu-et. Halabangso file latum ingchap ai he, latum paklang ai he. Halason thotsi penang ason non abangke eviction keklemkleji arokom angsun kethai rong asonsi klemthu rong. Lasi ilitum ke klemkle tik abangke klempo pu pubom. Pini Hemprek kehang ta pini ningkan phokep throkkep Hemprek hangbomlo pu abang ningjebom, lason dak, lason dak si pini PGR alam abang ta, pini PGR alam abang ta klembomlo ke, klempo ke pu non ningkan isi non Thangthang niphai ingkoilo pini ningkan isi plengpo. Apotsi non anta keklemkle rek apot abangke klembom, klempo ke pusi puchot non keklem abang theklonglelang pusi kachesong abangke angdengpi abang chesong ponbompo, bang komane kopine abang hala ke nelitum abangke kipudam oji athai ke avelo, lake nelitum rat pen kopi abang kecheto nai abangke laso atengsi cheto ponbompo, lapu helo. Kedamtang arni BJP spokesperson atum pherangke amei kangni ahut pulo, nelitum aphan nangjuri jare, nanglitum abangso kachesong nanglitum kejuri ma dam. Ta, nangli pu-ik. Democratic adet along apot dak abangke, jasemet ke, healthy democracy do nangji pulo tangte ladak ke kaita, kapakengdun atum ke lake dovek nangpo lake. Opposition ke lake akenangsotlo pulo tangte non council kachari along kechokche alam anta jongsi rat atum lapen song atum lam ethe chepudun dop longle pulo tangte lake dictator a-ot pusi pu nangkokpo. Pu lapen, dictator a-ot, non theklongbomlo, jasemet, BJP a-spokesperson atum, jasemet Laichan Engleng lapen Silabor Bey kehai atum, alanglitum ke ha, atomo kangthum dam ke ha. Nai ma klem un-edetlo. Council atum along aphong aphong lo kapajir ko-ansi kachingki than pali un-edetlo, pini Sarthe Phangcho alongle ason ason ke Karbi Anglong don pharo ko-an along haladak kedo. Lasi halaso along abangke adon tin along ta haladak abangke konatsi longle phelang alam ke kedo ma ke rat atum nelitum along lam nangpale-iknoi. Nelitum nangthan-iknoi, komat abangphu jongsi lam lapuson longle kacherai bor-i, longle kethi alam kedo pulote nelitum nangthan-iknoi, un an abang nelitum cherappo lapen haladak Teron hem alongle along abang ta nelitum kahumri dam mate halaso alongle abangke puthot ahemphu aphan kapachelong thuloke aphan ta haladak isi angdeng abang dengdamji lapen hadak kerai dam avarsai abang nelitum ahin pensi hadak dam-ikpo. Lapen non malom labangso, kachipu seroi abangke jasemetpet abangke, oh, kalanglo, lasi la eviction keklem nangji pu abangke non High Court pen abang Supreme Court pen si standing order abang haladak pen kedo. Halason thotsi non lang nang pulo tangte council atum keklemkleji a-bidi si apar tingloklo. Lapen anparta 1963 aningkan white paper on PGR VGR alanglitum pilo. White paper langoi nanglitum pipo lo, langle white paper theklonglo nelitum ta. Tapi hadak white paper along ta penang an alam kepaklang ai he latum kedip si pa-ong mana. Halason thotsi 1963 aningkan ta Phelangpi along eviction keklemtang halaso alam anta a-file anta council patuet. Halabangso file latum ingchap ai he, latum paklang ai he. Halason thotsi penang ason non abangke eviction keklemkleji arokom angsun kethai rong asonsi klemthu rong. Lasi ilitum ke klemkle tik abangke klempo pu pubom. Pini Hemprek kehang ta pini ningkan phokep throkkep Hemprek hangbomlo pu abang ningjebom, lason dak, lason dak si pini PGR alam abang ta, pini PGR alam abang ta klembomlo ke, klempo ke pu non ningkan isi non Thangthang niphai ingkoilo pini ningkan isi plengpo. Apotsi non anta keklemkle rek apot abangke klembom, klempo ke pusi puchot non keklem abang theklonglelang pusi kachesong abangke angdengpi abang chesong ponbompo, bang komane kopine abang hala ke nelitum abangke kipudam oji athai ke avelo, lake nelitum rat pen kopi abang kecheto nai abangke laso atengsi cheto ponbompo, lapu helo. Kedamtang arni BJP spokesperson atum pherangke amei kangni ahut pulo, nelitum aphan nangjuri jare, nanglitum abangso kachesong nanglitum kejuri ma dam. Ta, nangli pu-ik. Democratic adet along apot dak abangke, jasemet ke, healthy democracy do nangji pulo tangte ladak ke kaita, kapakengdun atum ke lake dovek nangpo lake. Opposition ke lake akenangsotlo pulo tangte non council kachari along kechokche alam anta jongsi rat atum lapen song atum lam ethe chepudun dop longle pulo tangte lake dictator a-ot pusi pu nangkokpo. Pu lapen, dictator a-ot, non theklongbomlo, jasemet, BJP a-spokesperson atum, jasemet Laichan Engleng lapen Silabor Bey kehai atum, alanglitum ke ha, atomo kangthum dam ke ha China adet pen hala kachesong atum aphan, pekoi lam lam det pichilap pu kachesong atum aphan halahai atomo si nangkangthum ke mati. Pulo tangte hala ke si China along alam pinpulo pulo tangte mo ta nelitum chethanlo lake, hala lake democracy kangthurji aphan, kachesong ahut si lapuson kachesong, abangphu atum aphan pichilap pu atomo do. Te Te halaso alam kapinpur dam ke non dak Karbi Anglong kachesong arat aphan kether-i ke lake, kopilo alamthe kele dam abang ke lake, Karbi Anglong along ta lason klemji, lason sorkar aphan nangchuridunri. Nangchurilo pulo tangte, nangtum ta lason pho tahai pusi alam ke kapale damlo mati. Oh, chesongdetri. Lasi alamthe kele dam abang ke, alangli komat apharman si keningjelo pulo tangte CEM lo jasemet Team Karbi Anglong apharman mate BJP apharman si alangli ningjelo. Pulo tangte pini BJP lapen Team Karbi Anglong anparta kejapon CEM akehai alanglitum a-ot akamatha along ke dictatorship pu a-character abang lutchoklo ma? Nelitum ketheklong abang lutchok asonsi non mandetlo. Lasi laso alamthe abang ke CEM akehai chepaklar ning. Alangli apharman kaningjepi abang, alangli apharman karjapi abang alam ahok kalima kalang ma? Jongsi ahoklo, jongsi CEM dojoi, doklip pulo tangte lake kekroilo. Dictator a-ot ke alanglitum along dopemelo pu kekroilo. Lapen jongsi kali pulo tangte alangtum lam klarchipi nangpo prapjin pen. Lason kachet sorkar apharman karja abang ke komatne chingki me muchot abang dolang ma pusi neli arjungtung. CEM apharman, Team Karbi Anglong apharman kaningje abang komatne gentleman dolang ma, lam jumesen kaningje abang. Neli ate alam le pu kali, komatne alamthe jume muchot he. Ingcham pu alam pale damde pin pen, anihu kachiri pu alam pale damde pin pen. Jumesen he, gentle, komatne dolang ma? Do pulo tangte parjap non sita lapuson kether kehap pekoi lam lam de ji tangho pe, ingcham do nihu chiri tangho. Lake lake kachari anghoi along kedo nang a-ot kali, rong along ta kopine aso asa aso along ta parjap nur ason abangphu aphan ke lake. Ahokpet alam ke. Rat aphan kachariji atum si lapu-an kejunu kaningje pulo tangte lake. Pini Karbi Anglong along ke avedetlo ma chingki me muchot amonit puta charju memelo. Lasi nangkachuri pu alam ke lake alanglitum ta chinilo lapen rat ta chinine, kachuri kalilo, kachesong along ke democracy along jongsi kroibomlang pulo tangte kejongdunji ajakong ke dolo, constitution si nelitum aphan ta nangpilo laso ajakong ke. Lasi lake kachuri kali pu nelitum ahin pen ta lam voipilo. Lapen ekta alam dolang. La nanglitum labangso kachesong along, la kachesong arni labangso ju kachesoi along kehang ataram Karbi akhei kibirlo. Labangso alamthe along hala Karbi Anglong Autonomous Council along EM Surjya Rongphar alangli social media along ketok do. Kachesong a-Karbi atum virdet seta Karbi akhei kevirve, labangso alamthe pilo nangli? Pulote thakdaklo hedi. Kachesong a-Karbi pen hala rat aphan angbong thak to daklo he. Pulo tangte dak pen lake cheng pen amatsi EM Surjya Rongphar abang ke dak amatsi nangphlak daklo. Lasi kechokche kechengsi lo. Lapen khei kevir puke chubun ta ilitum arjir keding na pu pulo, khei kevir puke a-Rongphar atum ta avedetlo, Timung ta avedetlo, Ingti atum ta avedetlo, Manja ta avedetlo, Diphu ta avedetlo pu kali, dopo, alongle ke dopo. Seta laso alongle along kacherai komatlo? Hala abang laphansi kevir pu mati. Non langdam na. Oh, Tripura. Tripura ta, Tripura ke doverlo. A-Tripuri atum ta dolang. Seta komatlo jakong kedo ke? Bengali atum. Bangsi jakong do, assembly ta bangsi amonit ke-ong. Pini arni Tripuri atum amethang adim alongsi hemprek chehang chonangkok, lapen la hemprek kachehang ahutsi helmet pen ta arnarlo apor erdang ahutsi tovar angbong ta arengso thulang. Te hala ke jakong kebop kalilang ma? Pini non pangbar me. Sarthe Phangcho pu apota ke chodonglo. Alongle ta dokoklo, chiring koraisi. Ta komatlo ningkan phlikep ra sose dak komatlo do ke? Paramananda Bhagat lapen Ramayan Chauhan atumsi dokok. Hala kevir kalilang ma? Pini non Teron hem alongle pu, mohet alangli ta pinpur ponlo. Laso alongle ke non ta apota ta Teron hem alongle nang, pota chodong chotlo. Seta malo cherai ke Miya atum. Pulote lake kevirlo ke ante, lasi kevir pu ke laphansi pudam. Karbi Anglong pu mo aphi ta amen larledet tahai. Laso district dobom tahai. Seta mo dak abang ke pharo isi angbong pen bang throksikep, bang throknerkep abang ke Bihari Bongali pulo tangte kopilo le dolang ke. Laphansi kevir pu mati. Lasi kachesong abangphu atum pen Karbi Anglong kevirlo pu kapale dam athe ke lahelo. Pini ilitum Karbi Anglong along laso angdengsi nangleroklo. Ilitum si a-district amen le che-ottan, a-council le che-ottan, voiphit seta dak aphai nangke-ong, beha bepar kacherai, school, college kangpu pen kechenglok. Asontin along katiki along anta bangsi paphrang laplo. Ilitum ke ihin ihin ta nahok ta ilitum chepate dun ne, chepangbar dun ne. Chok ma? isi alam klaran cholo. Labangke alanglitum laso press along laso reply, laso kachesong along reply, PGR VGR eviction nangji pu laso a-reply along kaike ningjever alam. Labangke, latum pu abangke, lake High Court along lake case dobomlang under sub judice. Sub judice pu pubom, lasi nelitum eviction un-e. High Court pen non ta ban lang. Sub judice mane lake tas dam longlelang, ingsai patangtelang, apotsi eviction un-epo. Sitame latum langdam ri nanglitum. Je laso aputhak PGR, VGR, ba lahai forest reserve along, protected area along aphan, hadak Delhi rongsopi, Supreme Court along pen amatsi isi standing order do. Lapen High Court along laso order do. Konatma lason protected area along, PGR punoi, VGR punoi, ba forest land along illegal occupier atum, illegal settler atum aphan abangke hadak do-un-e, latum aphan eviction nangji pu abangke laso Supreme Court order ateng pensi Government of India Home Ministry pensi nangpalelo. Konatma ason kedo ke state tin along ta Chief Secretary atum aphansi pulo, direction nangpilo, nangtum eviction et nangji. Lake standing order lo. Lasi thang legal obligation ave. Dak ke legally thang problem ave. Lake eviction un. Sitame la hadak kedo atum, Phelangpi along, Kheroni along ado, hadak illegal settler atum isi case pilo. Je non amat ke eviction nangne pu. Lasi isi temporary isi order pilo ba. Not exactly stay. Exactly stay ta kali, temporary latum aphan ke bisa safety ke abangke aton padolong tha ponchot. Sitame hadak high latum council asor challenge dunde. Council asor challenge dunde latum ke illegal occupier, illegal settler, ladak ke animal aphan si reserve, chainong chelong si dolong chotji, even lake elephant corridor. Lasi ladak abangke immediately eviction vek nangpo kalite la protection area abang virdetpo. Chelong, chainong chopan longledetpo. Apotsi vacate det nangji non amat pu latum appeal pedet ke. Lasi lake just latum abangke isi a-pretext ke-en pensi, kechepajokji aphansi, kechepajokji aphansi latum ke lake under sub judice ke pu. La-an kilu kali. Netum kadokave ta legal laso knowledge do. Ke, kachesong amonit atum ke la-an kilu kali. Lasi nelitum chini, lake jongsi council along challenge dun pulote, appeal kori pulote, arnisi vet ba single hearing pensi labangke High Court atum vacate detji. Ako High Court atum direction pipo, je non amat lake eviction det nangji pusi puji.